Chilangbe ge, anui hangge beting pehî kibe teipeu, anui keringbe teipeu, anui wang anui rapeu, Hera Tingwang dage anui a sui sam pei gai lei. Zai pakenabe ge, aipau ram anui ram, kaukang rakiangname, zai mipui mitewme ramme, keu ze, a hangge beting pehî kibe, nangnui ne timchak gai beibe ziegene, aige mipuime gu ting ne mipui mai ge, Hera gu sam yibe saki tew ra hangge a hang pehîbe pei beibe ziegene du, ningnui dage a sui sang lei bei sai dei. Ya sa kam lak kei, a nangnui du ngau lu ze, a ki ge bam lu so hang ngau dege, ya sui bi, a sui bam, a sui bi, a sui bi ze bam lei. Ingkau sai ramme du i chî me lei, kane ga a suibe runne i chî lu ze hang kau dei. Zaine i tat chu ra suage, a pui ne du hangge kelum zu hang nai lu ze, na ngai beibe ziegene, i a lung di ze hang lei, ze bei rang ai dei. Anui Zeme Presbytery, Zeme Presbyterian herakiangname, kum 2010 kum ge, anui herakiangna tew dibe gu kum hai gu kangibe bam lu dei. Chigene anui sa kai dai ze na, kum 1910 kum ge anui herakiangna tew chu di lei, zebe anui chigene acheu ze chi lei. Kane ge anui herakiangna tew wang ze bambe ge anui Zeme, acheube anui Zeme Presbyterianme ze, anui gu Presbytery ga ze miramme kangge bam lei ze lei, Ngaibantlang Presbytery kangge. Dega kum 1956 kum zaine anui Zeme du ze, anui gu Presbytery chika ze Zeme Presbytery zebe ze, anui hangge beipat kai ze, kum 1957 kum zaine anui Presbytery railangbe ndui chu lei ze lei. Chipau chang dege kum 10 te hang dai lube chang zaine, kum 1966 kum zaine, pa tingkum, pa kereube tingkum Zeme Presbytery ndui gene, mipuime hangge, tâtew ra hangge, herakiangna mipui nung hangge, beipat kaibe. Chige penui zi hangge du Zeme Christian Women Association ze ze, ZCWA, acheu ze penui zi hangge ntak kai lu ze, herakiangna kiang kat hangge beipat kai lei ze lei. Ga chigene penui ndui railangbe za, kum 1967 kum gene penui ndui chu ze, chigene riamai dege hene kum wangsang dege, lo 59, mipuime, tingne mipui zebe, mai ga anui rei, hengî ra ga anui ngau lu lei zebe chi lei. Railangbe ting ga, Zeme Christian Women Association, ZCWA, acheu ze ku ze tei lei ze lei. Hane CST Synod ge du penui ne kube ge mipuime ramme tâtew ze bamme ge Women Society acheube gene penui du tei ze lei. Kane ge Assembly, Presbytery gu Assembly kanduibe, kum 1985 kum gene Assembly ne kamai ze, ai Presbyterian herakiangna lungge bambe, kangge bambe, mpui nung ramme, mpuimi ramme ne tâtew ze bam ge ze, Presbyterian Women Fellowship ze ze PWF acheu ze ntak kai ze lei. Chipau chang zaine Synod ge du zaine anui Presbytery ramme ge du ze anui mipuime ramme ne tâtewbe kiang du za PWF zebe ku ta lei ze lei. Kane nda ne tew su dibe lui gene riam tat ze namai ge PWF hangge anui mipuime gu tingne mipui zebe za 59 teibe lui ze tei de lei. Adai dege anui Zeme Presbytery gene ziemmena kie dibe chai sui ze anui puipeume ne Nreibak Presbytery bei chang mai dai dege, chigene, kum 1995 kum ge, mpui nung bau wang ge du beipat kai kedai lei ze de seu lei. Ge chigene kum 1995 kum ge beipat kaibe gene, tewchu dai ze, ai, Nreibak Presbytery kangga railangbe, tewchu ze, zeu lona lasuma, kumna kumsuma ndui, ai, zeu, mpui nung de tew lei zeu de seu lei kane ge, chipau ze, tew ta di ze, nda, kum 1966 kum ge kanduibe, chube gu gene riam tat dai ze, Zeme Presbytery ge, ne kage Zeme Presbytery lungge, Peloram Presbytery, zene Nreibak Presbytery ze du, ai PWF de za, lo 59 ne kandui, rei bam lei zebe mipuime de changbe ze lo 59 de lei zebe, nzua sak ze. Namai ge du, Peloram Presbytery ge du mipuime ramme hengi ze lamui lei. Penui du hemai kage, penui gu sampui tei ze, hengi ze bambe ze, ring le ra hangge pakchu lau zebe ne penui tei kam de lei. Chuna hige penui du pebam leine ge, herakiangna leine ge, rasam sa tat ze bam ra numai lei. Zaine anui aige Nreibak Presbytery kangge bambe herakiangna ramme hangge, mipuime ramme hangge, penui du tei ze ka'nchime ramme ne, penui hangge sampui teleu gaibe ze, ’nggiachibe hepui ne hengeutewbe ngau lei, cheube sampui gene penui aige anui hangge pei lei. Railangbe ge anui paime ramme, anui puime ramme ne, ’mpuinung hangge pekiang bei chamai ze bambe ting ge, penui ne tâtew zube tak ze, aigum lei, cheube seu lei. Heram muibe hangge, acheu ze penui tâtew ze lei. Penui tâtew ze wang karaube ge, wang hera dezai penui hâtewbe, penui ne peipat duiduibe riagene penui hâtewbe ze du, heram muibe hangge raha, acheu tew ze lei. Leine penui ne sampui sa ze bambe ramme, railangbe ting ge, penui gu sampui ramme, cheube mi seudaube ge du, heram muibe hangge, hepuime ne ’ngkau tâtew ra mei, cheube penui sampui zene penui chi ze sa ze chu lei, cheube seu lei. Hene penui kakellumbe ramme lei ze du, heram muibe, acheu ze lei. Heram muibe hangge kebabe teiwang ra cheube gene penui kakellumbe du, penui ranchi ze penui tâtew chu lei, cheube seu lei. Pau ziegene namai da changbe anui puime ramme, penui ranchi ze bam lau lei, be lu ning dau lei. Chipau sampui benai mai ta gu sampui ze du, mâ gum du cham suame lei. Namai ge du anui ’nggiachibe hepui ne hengeutewbe ngau lei, cheube ze, ’nggiachibe, acheube ge ze anui tei ’nchuk kai ra, tei ’ndi ra hangge, anui du peibe sam lamui lei. Aipau ze ’nggiachibe hepui ne hengeutewbe ngau lei, cheube sampui lupat kai bam ze, Samrekum perok 11 pedum 16 ke lamui lei. Samrekum, acheu zene anui Zeme kau gene i ne sakli ra du mâ du nang ta lei. Samrekum cheube ’ngkau du rangkau lau zai na, aige Bible Samrekum leusi anui kat chu aibe chi bang ge, mâ ranglia gaibe acheube chuni gene anui kat ze du chi lei. Ai Samrekum cheube ze, apau sam ramme ze, mi dage, mi kechibe ge, wangsui ze bambe sam lei, ze lei, Samrekum cheube ramme. Heine namai ge anui sa rabe ze du, sam pakat lei, Samrekum gene, sam pakat, anui hangge peibe lamui lei. Samrekum leisi raube ze cheu ne chau ne rau lau, acheube anui pie dai kang ki lei. Chige ze, ai Samrekum leisi rauchube ge ze du, railangbe dum ge, pedum, perok railangbe, pedum railangbe ge du, acheu ze rau lei. Israelme wangpeu David pe na Solomonbe gu Samrekum ramme aigum lei, cheube gene Samrekum ze rauchu lei, Samrekum leisi ze. Solomonbe chau lau dizai na, heguangpeu, Israelme gu heguang David pe na Solomonbe heguangpeu ne, apau Samrekum ze rau lei, cheube gene Samrekum ze rauchu lei. Solomonbe ze kedei peireige ningching langbe peu lei. Hera ne du Solomonbe du ze hingnam mai mai ge, Hera ne Solomonbe du ze Israelme gu heguang, pe peu Davidbe kelei ge heguang hang pei zui mai ge, pa Hera tew ra tatbe bam ge, pa tingmui ze keu ai dege, Hera ne, Solomonbe nang ’ndaikau kanang mei ze nang achu kie gu lau, ze ze lei. Na Solomonbe ne Hera du pe mang gene pa Hera du kampau lei. Hera du kie ze, Hera gau, aigumbe ze heu ge Israelme bambe, nang napeu ze heguang chang ze bam ra hangge sum gai, zai namai â pa kelei ge nang na chu teichu ai bei da kane ge, aigum kau ke nang gu ziemmename du ze I ne daigum ze heguang tew ze samram chi ra lau, chipau ziegene I nang dage lu nei ba, kanzeibe, kangkuibe, kibe kesiabe chi sam rabe hanggene kaningchingbe I lu nei lei, a pei lau ze kie ze lei. Hera ne chize Solomonbe kiebe ze, pesui sang dibe ziegene hingnam mai ze, Solomonbe gau, nang kannangbe pei gu lei, chi sukie su du pei gu lei, kane ge, nang ne lu neibe zi pei gu lei, nang sua gu du mâdau du nang gumbe kau kaningching kau pat ma, leine, nang changbe du mi du pat ra mak lei, pat dai ra mak lei, kane ge nang ne ningching langbe peu kedei peirei chang gu ze lei, chang gu lei ze Hera ne hingnam mai beipeu Solomonbe ne, aize Samrekum ze rau ai lei, cheube ze, pebi bang anui du ketiebe, perok 11 kat namai gu sampui anui ning rabe za apau dei. Kedei peireige ningching langbe, pe sua gu du ga, pe chang gu du gabe, peu Hera ne hingnam mai peu Solomonbe ne, samrau a nibe ze, namai gu du mâ du peri mak lei. Anui hang du tei ra hangge namai gu du nang sangbe, leine petau singbe sampui ke lei. Pau ziegene anui puime ramme anui du katinggeme Presbytery ge, mipuipeu chang ze bamme ne pau ze anui namai ning ai ke lei ze cheu lau lei. Perok 11 pedum 16 ge raibe ’nchui ning ge rawai lamui lei. Miramme je ’nggiachibe ’mpuimi ne pechu hengeutewbe ngau ngau lei, ze lei. ’Nggiachibe acheu dege aige ’mpuimi hangge tei'ngkiebe anui aige sam ge du ngau zaine sampui du rai lei. Dei peireige Hera ne ziemmena du ndamaibe, ’mpuimi ’mpeumi ndamaibe ge ze, anui hangge, mi kut hut ge, mi tâtew rabe ge, mi ’nchui chui ge peibe ze, mi ranchibe petak changbe ramme la lei. ’Mpeumi ne peranchibe nai, ’mpeumi kechibe tak a cham chei ku lei. ’Mpuimi meranchibe nai kechibe tak cham chei ku lei. Tei keda chi lak lei. Anui ’mpuimi ne meranchibe tak ku ze ’mpeumi ne dui lak lei. Ne ’mpeumi penui ranchibe tak ze ’mpuimi dui lak lei. Hera ne anui hangge cham chei ze pei ku lei, pau ziegene. Namai anui, mipuime gu tingnei pui chang ziegene mi, ’mpuimi rasam ne anui sam kie ra de. Apau sam bam ge ze, nga gai ra hangge i nu lunei ba, perok nalangbe ge himreu kat kebambe gu zene lunei de, aige ze, anui pesuage du apau ze anui seu de. Mui ze ngka du anui seu lei, zaine ngka tingchua hi du anui seu lei. ’Mpuimi zebe, ’mpuinung acheube. Apau sam bam chi ning ram gene kia kamai ze kia kam lak a. Za kia, kia wai ze lamui lei. ’Nggiachibe ’mpuimi rasam sabe ge ze aige, Bible chime ramme rasam same ramme ne sa sabe ge ze, aige himreu ze perok, himreu ze kat ge bambe pui rasam ze, pe zi ra wai mak lei, pau ziegene apau pui rasam sa zaine acheu cheu lei. Samrekum ge bambe pui acheu cheube ze apau pui du rang ku lei. Samrekum ge bambe pui gum ze, samrekum ge bambe pui gum ze, zebe, pau pui rasam ze rami kesang ze lamui lei. Pau pui rasam ra kamibe ge, i ne lu pa kai ne kantewbe chi ning ram ze, pedum kai ge, pa pau pui za, kelaksiame benai kegame hangge pa mâ ningchi lei, ze lei. Kelaksiame kegame hangge pa mâ ningchi lei, ze lei. Heine, pa tâtew ze peranchibe benai pe zi yibe zene pe paî ni chang lei, ze lei. Pa hangge pechu tei keru gaibe za, pa tâtew ze peranchibe zaine pe zi yibe ze pe paî ni chang ze pechu keru gai lei, zebe cheu lei. Dege ’ngkeukeu ze petâu dilangbe, ze anui ne pe ka ngaupaî ni dibe ramme, ziemmena kekieme ne ngaupaibe, kane ge, ai ketuabe, hengeutewbe, pei, ngau lei cheube ramme, heine aize ’nggiachibe ramme, zaine ’mpuimi ki kau cheu, rangkeu kambe ge ze, pedum himreu ge rawai de gai la lei, samrekum rapeu zene, ’mpuimi hangge, ngau kamibe kechuabe lei. Zai peluibe du peruanggabe lei. Kane, apau chining ge la dei. Tingwang je kihingbe kau, ’mpuimi za â tuâ gai rabe kau lei. Zebe ze, mâ keta leine tewchi kam ze bam leu se du, mâ keta leine peireige, hengeu tewbui langbe ’mpuimi zau lau dezai na, Tingwang je kihingbe pui lei ze lei. Pau ziegene aigene anui ngaube ze, ’nggiachibe pui ze hengeu tewbe ngau lei ze lei. Hera du chî makme du ’nggiachi gu lei. Kane ge Bible gene anui du keteibe za, mâ keta leine tewwang kam lu ze, bam leu se du, ai Hera du chî mak zai na, peruanggabe rei lei, zebe, chipau ziegene, Tingwang je kihingbe gene, Tingwang je kechibe gene, ka'nggiabe tâtewbe, ka'nribe tâtewbe, mâ keta leine ge hepui chang ze, bambe ge, pe tâ pengeu pa chibe ze, Tingwang je kihingbe ziegene, pa hengeu tew ra, pechu hengeu tewbe pei ra hangge, ketuabe pei ra hangge, buisingbe kau lei, zebe ze, ’mpuimi, Tingwang je kechibe kau, Tingwang je kihingbe kau, du ze, hengeu tewbe, pei buising lei, tuâ gai ra buising lei, zebe, lamui lei, zebe chi ke lei. Keduibe gene sa rei lei ze na, apau ria gene, apau gu mai ka gu sampui da sa kamai ni su dau di kau de lei. Hera je chî kamibe kau, Hera je kihingbe kau, ’mpuimi ne, hengeu tewbe ngau kezei lei, zebe, Bible ge lamui lei, zebe ni chi ke lei. Judame ne penui telungsie ge Judame ne. Nda ting penui keraibe ting ge Jisu Khrista wangkeu makbe suage penui telungsie ge Judame ne ziemmena du penui teibe dage ze, ’mpuimi du â ziemmena hang du riam mai mak lei. Napoine nai ’mpuimi du â pei riak riam zeine penui ze riam su ba mi ngau mak lei, Bible ge anui ngau lei. Mâ mâ ramme riam zeine, ziemmena misongga bam ze lei, tâ ning dau lakbe tewbe gu du misongga bam ze lei. ’Mpuimi nai napoine du sâu ze, ziemmena riak a kie ze lei, zebe ge zini, ’mpuimi du riam tei makbe ta. ’Mpuimi du ziemmena hangge riam mai makbe gum ze, napoine nai ’mpuimi za kat ta, mâ du penui da tei ra ga da, pedeu ga da, cheube ria ge tei ze, ’mpuimi da tei ta tei mak ku lei. Heine Judame ne penui sie ge ’mpuimi kibe hangge teibe za, ’mpuimi, miramme ne, azangki ge ’mpuimi la lei, azangki ge heleume la lei, acheube seu, kane ge mâ dau du ngau makbe ze, ’mpuimi mi zi kau ze lei. ’Mpuimi mâ dau pe zu teilia mak kau, miramme du pe zu teilia mak kau, hero ge tatpat mak kau, penui ki gene kum bam kau ramme ze, ’mpuimi hezi langbe hangge Judame ne tei lei. Miramme ruage tatpat be kau, miramme ne ’mpuimi hangkat pui tatpat ti de, zau kiname, zau kipui mei, chim cheu zene, a zangpui dai zene, peli la pui hangge tei ze lei. ’Mpuimi na, chine kilûng kang ze runne bam lei. Penui hela tatpat mak lei. Wang wang ze, penui ki ge ’mpeumi, penui peume, penui sime mei, penui kiname mei, chîngdime, ’mpeumi tai ga tak tu nga tew mak lei ze lei. Penui a chang chei ze bamme kau, ’mpuimi a ’mbai tit ze bamme kau lei. ’Nda kechîng sei ge, acheu ze penui ne bam ze lei. Anui ziemme lei ze ’mpuimi ramme, cheu ze herua mak lei. Chipau ziegene, ai, mikeu anui miramme ruagene lei ze anui mi kangngame lei ze bam, mâ chi mak lei bam, mi du mi ka runne mi du lei tei ’nchei sang ze bam lei bam lei. Acheu ze anui ze bamme kau lei. Isua Khrista kedeipeirei ge wangkeu ai lu ze, pa tinggîm tat rabe suage, pe gu kenieme du saliabe ze, kedeipeirei leine ge tat ze Hera sam pau ai lau ze rang ai lei. Chipau ting ge penui kenieme ne Hera sam pau ze tâtewsube ting wangchang dai dege, ’mpuimi du sua ta da, ’mpeumi du sua ta da, Hera gu sam gospel sam ze, aimena hangge chigene pei lei. Kenieme tâtewbe ting gene ’mpuimi ramme herua wang ze, Hera sam du ’ngking, herua gu du tat, penui keneibe penui dage wangchang ai lube, Pentecost gene, Hera gu herui wang ze, aimena ze deitaube, Jerusalem gene, ziemmena wangbe leine ze deitau ai ze, chipau bau ne hela tat dai ze, Hera sam pau rua tatbe ting ge, chi ’mpuimi ramme du chi ga tâtew tat ti de. Chipau ting ge ze, ’mpuimi hang du chipau dege Isua Khrista ting gene ’mpuimi hang du lat kai lei ze be chi lei. Kat ge, Christianme acheube du ze, mi zatme ramme ne, mi ramme ne acheu ze, mi zat lui tew ka'nchia kau, mi zat telung tew ka'nchia kau, ze bam ramme, anui ziem dage lei mi seu lei. Ziem, panchui chi ge teimaube ramme du bam di lau lei. Kane ge i makbe ramme sau rabe nchui du bam. Kane ge, chi keli rabe bam ramme, bambe ziegene du tew lau lei. Judame lei ze, herakiangna chang ze bambe ting ge, herakiangname du ze penui ngau lakbe nchui kat ze, aipau nchui ge du keu lei ze lei. Judame ne penui sie ze ’mpuimi ze hela tai mak kau, pe zu lia mak kau, heruage samsa mak kau, pau ziegene Bible ge ketiebe. Penui sie lei keta leine sau lakbe ziegene, ’mpuimi a ruage mi kuâ kie so, mi kuâ ne so, acheube ram du ketei ’mchui ram lamui lei. Chipau ram ze du a mi pie mi pie ra kenangbe ’nchui ramme la lei. Chize, mak ta leine tei'nsam rabe hangge du keteibe ram lamui lei. Ga Christian, acheube Isua Khrista du keneime ne tâtewsube ting ge, Isua Khrista chai suime du ze Christian ze ’nta kaime, penui tâtew tatbe ting ge ze, ’mpuimi ram du lei ze, herua wang ze, miramme kuâ lei ’ngking, acheu ra pei beibe ziegene, Judame sie ze ai Christianme ne tew ka'nchia lei, be penui teibe ziegene, aipau ’nchui kat ge du Christianme, acheube du ze ngau lakbe, Christianme penui luilung hangge siabe hangge teibe ’nchui ning ram ze du, Judame ne teibe pa ’nchui kat lei ze lei. Kane ge, anui herakiangname hangge anui teibe za, kechambe hangge anui hangge bam lei. Hera ne, Hera mi ngau ge, ’mpuimi ’mpeumi mâ du kechambe ga lei, zebe teibe ’nchui ning ge, anui a chipau gene tei lu ze, kesiabe hang mak kane ge kibe hangge anui tei ze, chigene bam chu de lei, anui acheube chi lei. Chipau ’nting ge, herakiangname Hera sampau ze bambe ting ge, ’nda ting ge Hera sampaume ramme, hereu sang de Hera sampau ze lei. Hemai ’ngka, anui a Hera sampau tat cheube mei nune, anui herakiangna ge bambe ramme, temi sang de, gari du la de, miram du mi du kanga lei, mi du sanchiame lei, nai tingkum Hera sampaume ram du katemibe ga lau lei zeube du, ’nda ting gu gene pie dege anui ngau lei. Dege, chipau ’nting ge za, Hera sam penui paume ramme ze hereu sang. Christian kachi kau rei dage, ai, pekiangna kachibe, cheu da dege, Isua ne, kedeimik ’nsangne ge Hera sampau lau, ziemmena ze leine dage Hera sampau lau, ze rang ai beibe ziegene, kenieme ramme penui Hera sampau lau de. Chi rang ai beibe ziegene runne mak lei, kane ge Pentecost gene herui ka'nchibe wangkeu ze, herui ka'nchibe deitaume leine penui lung gene Hera sampau mak ka bam du lakbe bam lei, pau ziegene, penui Hera sampau lau ze bambe ting ge, chu penui Hera sampau lau le lei ziemmena da sui. Hereu sang ze penui pau lau ra sang lei. Aine penui du ze ngau ai lakbe du kie lei, kachi kau bei ziegene, pekiang kachi kau, miramme du ’ngkai lakbe ze, acheube hang du tei lei. Ga penui chamchei ze pau bei ziegene, mâ kachi kau hang du penui tei lei, pau ziegene penui Hera sampaube ge hereu sang ze bam lei. Zene Hera sampaube ziegene penui tâ lei tew ta da. Hera sampaube zene penui tâtew ze bamme ramme du bam da. Ga, Penui rasam pau tatbe ge, gari lei mâ lei chime gabe ziegene, heram kat gene heram kat ze rasam pau tatbe ge penui tebeitew ze hereu ze bambe ting ge, ’mpuimi ramme tâ ngeu hangge kenieme ram ne keteibe ze, herakiangname tebeitewbe ge za, miki ge reu ra, acheube hanggene herakiangna ge, herakiangname du ’mpuimi ramme du za, hesang wangme du ze teleu ra bam ketei lei, ketewbi lau na, hesang tew ze, tebeitew ze, herasam pau tatbe ge ze, hesang ki ramme ge anui hotel ze ramme, hesang ki bambe ramme ge, pemi pei ze bamme ki ramme ge penui reu ra dege, chibau ’nting ge ze, hesang ki acheube ge za, ziemmena kime ze bam mak lei ze lei. Kekieme ne hesang ki ramme ge zai na, tewsak kameneime ne dau gu, hegatewme ramme dau gu, penui luilame ramme ne bam gu, acheube ki ge, herasam pau tatme, herakiangname ze, chigum ki ge reu ra hangge, penui hangge, pezeu sia kasangbe ramme bambe, bam lei ze lei. Hesang ki pemi hung ge bam che zai na, herakiangname ze, kelak sia da. Local ne penui tapa ku mak ka, chizene penui tâtew ze rasam paube ziegene, pemi hungme ga bam kau lak lei bau ziegene, hesang tei ra, acheube ge ze, kenieme ting gene, hesangme du tei chi ra, acheube ze, ketei tatbe ge ze, mikeu ’mpuimi ram du ketei lei. Mipeume ramme, ’mpeumi ramme ne, miki ge du, tewsak ra, ba ze tei ra, keta leine kanangme ramme tew wang lei kane ge, chize ’ngguabe dai ra dega, ’mpuimi ramme ne tew ra kanang lei, pau ziegene, tingting ka penui gum ze, tingtie penui bam gum ze, ’mpuimi ze ’mbai ki ze bam ra di zai na, chau ne hesang teleu ra, pau ziegene, ’mpuimi ram du ze, hesang kateleube ge, peize penui ki gum ze bam temi chai ze bam ra, tewsakbe ge du tinggeu zun nai ra, penui hangge zei bam du teleu zun nai ra, peize penui hesang tebeitew ze bamme ge, leisei ze bamme ge, wang ze penui du sau temi chai ai ra pei lau zebe ze, penui hangge herasam paume du ze teleu rabe hanggene, hera kenieme ramme ne herasam pau raibe ting ge acheu ze ketei lei. Pau ziegene, anui Peterbe gu samkelame du pie dege Peter keraibe perok 3 gu ga anui kiakeu ze du dau lei. Ningnui gu hetamkitbe ramme, kechak tewria kantewbe ramme, paîni teibe ramme ge hela kengaube hangge kakerube peize chang ai se lau, cheu lei. Kane hera mi ngau ge pemi hung kasangbe gene, zene, hera mi ngau ge pemi hung kasangbe zene, nangnui hangge kakerube pei chang lau, cheu ketei lei. Aize kat lam ga mi pie zene, ’mpuimi ram du kangiame hangge tei duibe du la lei. Nangnui tam hekitbe ramme, nangnui kakerube ramme, nangnui kechak tewria kantewbe ramme, nangnui paîni teibe ramme zene, nangnui du keru se lau, cheube ze, chize Peterbe ne ’mpuimi ram du kangiame kau ku mak lei. Ai anui chi rabe hangge, Judame, ’mpuimi ramme hela tat mak ge penui ki gene bamme ze tage, penui ki runne penui a kilung tâtew ze hela ge tatpat ze herua wang mak kau, ’mbai kit ze bamme ze ku ramme. Daga, penui hangge kilung tâtew kam mai lu da, mâ tâtew ge da. Nai ting anui gum ze, mâ tâtew ge da, ke, TV pi ke, zeu ra TV ga. Radio king ke, radio ga. Mobile pi ke, mobile ga. Ai, mâ lu ga penui hangge, mâ tew ra ga ziegene, Judame se ga, ’mpuimi du za, mi ki gene, mi kilung gene, keru ra hangge, chize penui ta se lei. Pau ziegene penui a keru ze bam se lei. Penui tam kateleube, hetam, taudui nung ze kateleube ramme chize, ’mpuimi ta ze chize de se lei. Penui paîni kai ze keru ze, penui ki gene, cheu ze bamme, chipau ziegene, Peterbe ne rangaibe kenieme ram ne ketebe ram ze, nangnui chipau tâtew ze bamme ramme da, ’ngka chipau ramme ne nangnui du kakerube chang mak ge, herakiangna ma, hesangme du kateleube ze, chi nangnui hangge, samrukum ge rangaibe luigum ze. Nangnui tâtewbe, nangnui ranchi ne, nangnui tâtew ze nangnui ranchibe ze, nangnui ji yibe, miramme ne nangnui du tuai ze bambe, nangnui jibe ramme, chipau ramme, ngau rabe hang, chipau ramme ge zene, nangnui du kakerube pei chang lau, nangnui hetam ngau yi lei, nangnui paîni yi lei, be ram ne mak ge, nangnui kangguabe zene, nangnui ji kibe hangge peize chang lau, chize Hera ne lu lei lei, zebe ze, ’mpuimi ram da ketei lei, ze lei. Pau ziegene Bible ge anui kia dau ze, kangiame sam mak lei, kane ge, ai, ketei ’nzei aibe, ketei mi aibe sam lei, zebe anui lu tau rangge ne lu nei lei. Kenieme ramme ne ’mpuimi ramme du ze mâ tâtew ra hangge, ze cheu ze kakteibe ge ze, ’mpuimi mi tâ mi ’nchui kezei, mi kezei gene tâtew ra hangge keteibe ramme bambe ge ze, tâtew tat ze bambe ting ge, anui penui rasam se bambe, hangkatpui rasam i kiai nei lei. Tâtewbe leu sige, pro, sekui bedum 36 gene kiakeu zene ngau gu lei. Nangnui ne Bible kau pie mak se du, i mâ du kachibe sa sa mak ku leine, ai Bible ge bambe anui seu ze bambe ram runne ai kia ba kai lei. Chipau rasam kat i ne luai neibe za acheu lei. Pedum 36 ge. Chunage Joppa ge keniempui hangkat pe zi Tabitale kacheupui bam lei, chize Dorkale kacheube mei nune helungpui kacheube ze lei. Pa tâ yibe ramme tew ze mâ kibe tew rabe ge peipat neibe lungtak ne pui kit ze bambe pui lei. Chipau ting ge pa ’nrakau gai ze chai di de lei, zai pechu hedui pia gai lu ’nreibe kisiam ge ’nzei gai bei lei. Lida ze Joppa tahia ge bam bei dadege, kenieme ne Peter ba Lida ge la lei be seu lu dege, pe dage hangna ze lang gai ze, ningsui ze kelua ze anui dage wang gai lau, ze acheu ze pechu kiam de lei. Dadege Peter pechu lu penai ze ngau lu tat ti de lei. Zai pa wangchang dege ’nreibe siam ge pechu ngua hang di de lei. Dadege kemipui ramme ne pechu sapgua lu ha bam de lei. Zai Dorkale ne penui ruage bambe luage, penui hang mechua ramme zai paîni ramme tew gai beibe ramme ze teilia de lei. Kane Peterbe ne penui ’nteube na je hela ’mbe langpat kam ne ze, kukdung lu ze kellum, kakellum de lei, zai kechaibe pui la ’mbe ’nreiwang lu ze, Tabita, chu zu lau, acheu gai lei. Dadege pe mik rakpat lu ze, Peterbe je pa ngau lu dege pa chu ’ntau di de lei. Zai pe ba ne tei lu pechu zu chu gai bei de lei. Chidadege ka'nchime benai kemipuime ramme je ku lu Tabitale je ring ze penui dage pei gai bei de lei. Zai aize Joppa huaziege chikam di ze misonggame ne Tingwang je ’nnumi di de lei. Aize Hera je keneibe pui, aige anui ngaube keniempui Tabitale cheu lei. Tabitale acheube ze Hebraime, Israelme, Judame zat kat ta he. Hebraime lat gene Tabitale acheu che lei. Lei chipau ze, Greekme ne kû dai dege Dorkale cheu che lei, kane hangkat pui dei, pe zi rimba du kat lei cheu lei. Chipau pui ze, pe rasam seu ai dege anui pau pui rasam, ’ngkau tewbi ne Bible ge raw ai lau, acheube rasam anui ning ai ka'nggi lei, pa dei gum kau mei cheube ze. Tabitale acheube rasam sa de, anui Bible ge kia dau ai dege, tâtewbe leisi, tâtewbe leisi cheube ’nda raipeu ga kenieme tâtewbe cheu kau he. Kenieme ramme, Hera du neime kenieme ramme tâtewbe rasam raw aibe leisi cheu lei. Ga pau leisi ge kutewbi ne a pau pui rasam raw ai mei, zebe anui ning a rai ne lu nei lei. Heine a pau pui rasam ze dei gum tak tew mei, zebe du ning ai ka'nggi lei. Pau pui rasam kia chu ai dege, pa chaibe rasam lei. Pa ring ze chipau ’nting chi la ta se lei, chi la wang se lei, acheube rasam ze raw ku mak ge, pa chaibe rasam raw ai lei, zebe anui chi ki lei. Anui ngau de, Tabitale, acheu dege, o, chaipui he, acheube haimena du chi u lei, Tabita rasam anui kia zene. Chaipui, pa chaibe rasam ne raw lei, kutewbi ne raw mei zebe ge. Ke, a pau pui ne, pau pui rasam raw ai ze anui pie mi pie zene. Pa tak dibe tew ze bam pui lei, acheube du raw sau mak lei. Miramme ne tei di ze bam pui lei, acheube du raw sau mak lei. Haine, pa dem kau mei pe chi di kau che lei, du raw sau mak lei, de chi chi kau lei, du raw sau mak lei, kangge pe rasam pie zene. Miramme ne tei ra, riamai ra ga pui, acheube hangge du ngau pa gu lei nui, tewbi lau na, mâ ta, acheu ze sa de, ka'nchi tew pui mak lei, acheube hang du he. Pau pui ne tei ze tâtewbe ze ’ngkau mei, acheube pie dege, pe rasam anui pie ze ziu lei, hengîm ne tâtew gu lei pa he. Anui lei haimena hengîm a, chikamme, ngau kamme ne, mi de hengîm lui kau lak kau, anui da ga ne he. Aipau hengîm tei lu tâtew pui rasam dei gum tak tew ze Bible ge gu lu lau, he. Acheube ze anui pie ka'nggi lei. Pau pui ze chai di, chai di ze lei. Pau ziegene pau kelum bau ramme ze, Joppa kelo ze, Lida tai bam lei ze lei. Joppa kelo ze Jerusalem gene, mâ dei du mak lei. Aine chi Jerusalem gene, hela ram bei tera, hedui gene, nei gene tera dege Joppame ta ga kanang lei ze lei. Aine apau Joppa kelo gene, ’nda Jonabe, Hera ne pechu rasam pau lang ai bei ze, tama ke, nei gene, nei tui lu ze kedabe lam pak di lei, zebe kelo ze chi Joppa lei, ze lei. Nga chi Joppa kelo ge, apau pui ze, Joppa kelo ge bam pui ze lei. Dege chi Joppa tai ge, Lida ge, Kenieme ramme Jerusalem gene penui e penui gu headquarter tew ze bam kau lei ne, Lida ge rasampau tat ze lamui lei ze be seu lu dege, Joppa ge paupui chai di dege kenieme ramme chi, Isua Khrista chai suime ram zene, Peterbe du kuai kelo du lau zeu lei. Chize ngkau tew ra hangge kandang kau mei ga nia chi ma he, chi ga. He, Peterbe du kuai kelo lau ze zina lang ai de wang de, Peterbe wang dege, Peterbe ngkau ngau lu chige, kemipui ramme ze, Dorka le, Tabita le, azangpui ze chai dibe ge ze, sapgua lu ze ha bam lei, ze lei. Ziemmena chai di ne anui lei ze pui hap lei he. Kane ge pui hapbe ge lei ze anui ngaube tak gene chi lei, ziemmena de ngkau mei ze ramme he. Kachi chipau pui ramme zene pui hap ze bambe ze, penui lung ze keta leine be pat ze pui hapbe, penui ne azangpui du ze nza kadesangbe, acheube ze Peterbe chige pa ngau ku lei. Pau ziegene, Peterbe ne, apau pui du ze, kechaibe gene kauchui kadei lei, zebe seu lei. Chi kemipui ramme zene, Peterbe wang dege, penui paî mechua ramme ze teilia ze, aipau pui zene anui pau ni hangge pa ne teleu ai ze bam de lei, zebe ramme ze du teilia ze bambe ge ze, penui lung leine ne azangpui du ze pui hap ze bambe ze, Peterbe pe dage ngaube bam lei. Kapau pui ramme ze hap ze bambe ze du, apau mechua ramme ze sauna anui de pei dai ra lau, acheube mak lei kane ge, pa tâtew ze, penui zene, chize, chige liai lei, tâ kedibe tew kau mak lei kane ge, aigum ze tâ kecheibe tew ze bambe pui ne, pe tâtewbe ze, penui hangge ndai zeu ze, penui hangge, chize, pemi hungga sangbe bam lei, zebe ze apau pui ramme dage ngaube ziegene, Peterbe ne, Peterbe chipau ze ngau lei, zaine, anui, ai, kenieme ramme tâtewbe gu rasam ramme, zaine, ai, Peterbe tâtewbe rasam ramme, pelane ngau zaine du anui chi gu lei. Aipau, Peterbe ne pa tâtew ze bambe ge, herasampau ze bambe ge, mâdau du kechaime du kuakchu mak zai, kane ge, Peterbe ne kechaime du chai di ze bambe, kechaime du kuakchu railangbe ze, aize Tabita le du kuakchu railang lei ze lei. Ai kechaime du kuakchu rabe hangge, mi dage hera du keneibe bam rabe, ndai ki ge bam mak kanang mei tewbe. Aipau pui ze hengîm tei lu tâtewbe ziegene, kelaksiame hangge ndai ki ge pa ziemmena petau dibe chang di mei zebe, anui ai du ngau lei, zaine. Aipau kemipui ramme, kelaksiapui ramme, penui du nggiai ra hangge ziemmena kedaba, gaba, hangge ngau aibe, penui ne nza de chang ze bam pui ze, nggai dibe ze, Peterbe, chipau kemipui ram du ngaube gene pelung ge ndai ki ge pelung ge deitaube bam mei zebe. Azangpui ze chai di kau sui. Hangge Peterbe hangge du chize, keneibe peran tew nchi aibe. Ziemmena mi kengaube gene mi du mâ keteibe ze, mi ran din chi rabe ngaube. Aige hang lu i du a sui sang ze nangnui ngau lu ziegene a dage wangchangbe, apau ramme bam gum ze. Peterbe du chi pa keneibe peran tew nchi ai ze, kechaime du kuakchu dai rabe hangge, peran chize pa keneibe hera dage kie rabe hangge, peran chibe rabe hangge ze du, chize ngau lu lei. Aize ngkau ne lau zaine, ai chai dibe pui Dorka le gene, mâ ta leine ngau lei. Pa ne tâ kedibe tew ze, acheu gu du mak lei, kane ge, Dorka le ne, tâtew gaibe ze, hengîm ta pa tewchibe runne zene, pa hengîm tei lu ze, tâtew gaibe zene, tâtew gu lei. Herasam sa ze, herasam pau ze, kenieme kedam ram gum ze, herasam pa pau me lei. Kane ge, mi ramme chî makbe gene, pa chize, kelaksiame hangge mechua ramme herui ze, paî herui ze, penui puâ hangge, teleu ze bam lei, anui cheu chi lei. Mi ramme hangge, mi hî, meeting he, pehî peipat kai rabe hangge, hung kasang gu lei, anui ziemmena ramme. Pehî ze peipat kai ra cheube ze, mi lungsing de lei mak kai na, kedadabe du mi rangkam mai di gu lei, kane ge, aigum ze kelaksiame hangge peipat ra hangge, pe tâtewbe tak pie ze du Dorka le ze kelaksiabe pui hangge ngau ai lei. Hengîm ne tei lu pe tâtew gu lei, kedabe tei mak lei. Kane pau tâtew lu ze, pa keringbe ze, pa tâtewbe ze, pe dage talent bambe ze, mâ kedabe du mak ge chi hengîm tâtewbe runne pe ba pa gu talent lau lei. Ga chipau tei lu ze pa hera tâtewbe, acheube ge ze, herasam pau ze, herasam kedibe pau ze, herasam sa ze, crusade tew ze, acheu mak lei, kane ge, pa herasam paube ze, ka'nggiabe tâtewbe ge zene, pa herasam pau de, pau ziegene, apau ramme leine ze ngau lei. Pa chai dibe ge zene, pe rasam ze aigum ze pa rasam lu lei. Pa anui herakianame, anui heraki, anui ngkeune ze mpuimi ramme. Tâ kedibe anui tewchi lak lei, kane ge, Hera ne anui hangge tâ peibe, kedibe peibe ze anui a kecheibe hangge ning ai lu ze bam bam lei. Kane apau pui ze du Hera ne peibe pa pe gu talent ze tei ze tâtew lei. Ai tâtewbe ge ze, kehungbe ka'nggiabe pelung ge bambe ze tei lu ze hengîm tei ze pa tâtewbe ziegene, chipau hengîm tâtewbe zene pa Hera sam pau lu lei ze anui chi ki lei. Pa hengîm tâtei ze, tâtew aibe ge zene, ai, pe tâtewbe ze, ai, tâtewbe leisi, keneme ne tâtewbe leisi ge, kai gut kai ze, namai riâ chang ze, pe tâtew rasam ze, anui pau ze bam ra, anui ngau lu lei, sa ze bam ra ngau lu lei. Hera sam sabe, Hera sam paube, cheube ze ndaikau lau cheube anui chi ki lei. Hezi yibe, nungka anui du rang lei, mi zi yibe, zene mi du keru lau, cheube puiram du ketiebe ze. Hezibe pei lei, zebe na hangge, pemi hungbe ga lei, cheube anui chi ki lei. Hezibe ngau ra hangge takdibe tew ra nang me lei. Kane ge hezibe ngau rabe hangge, Hera sam gene nungka anui rang gum ze, Hera ze kechibe, Hera ze kehingbe gene, mi tâ mi nchui chi, mi tewchi chibe anui tew ki lei, zene, Hera ngeudibe anui ngau gu lei. Chige Hera ngeudibe ngaube ze, ziemmena hangge du getuabe misongga ze peibe bam lei, zebe anui chi ki lei. Anui herakiangna mang ge anui Hera sam paube. Ya Hera sam pau chi mak lei, pau chi mak lei, ze me lei, cheu cheu lei anui ziemmename. Kane ge anui Hera sam pau kam lei zebe lu tei lei, nangnui du lu tei le lau lei, zene Hera sam paube ge, anui ne pau ndi langbe mai ze, kau tew mai lau zebe anui pie zene. Ai Dorkale ne teilia ibe ze, mi chaibe mai ge ze Hera sam mâ pau ndi lang lei zebe anui lu tei lei. Kau kau ge crusade tew ze bam mei lei se du chipau mai du Hera sam pau ndi mak lei, kane ge Hera sam pau ndi langbe mai ge anui herakiangna mang ge, mi chaibe mai ge ze Hera sam pau ndi lang lei, mi tâtew leine ziemmename ne liaibe mai lei, anui ne lia da nang mak lei, anui ne i Hera sam pau chi kau lei, i aigum kau lei, ai i aigum tâtew kau lei, mi ne rang a nang mak lei. Kane, mi tâtewbe miramme ne ngau mak ze bam lei zaine du, sa ra nang mak lei, pe miramme ne du chî ra du nang mak lei. Kane ge mak ta leine, Hera ne peting pehî anui hangge pei lamui lei. Ai Joppa keloa ge chai di pui Tabitha le du, i ai kelak sem du ngai ze hengîm tâtewbe ge zena a zi di gu lei, be pa ning a mâ la lau lei. Kane ge pa hengîm tu, hengîm kecheîne ngkau lui lu ze, chi pe dage bamme ne, zene pa tâtewchibe zene, ’mpuimi ramme, kemipui ramme, miramme ne ’nggia ra ga kau ramme du ze pa hung ze ’nggia ze, penui pau ni hangge pa ne herui ai, herui ai ze cheu ze, ngai ze bamme zene, pa Hera du kechîpui changbe ziegene, chipau tâtewbe zene, Hera sam kedibe pau lu lei ze bam ni chi ki lei. Anui mi lu mi lung chei ra ga lei. I Hera sam chi lei ze i du hangkau mak lei, kane ge, a sui ze i hang lei ze gum lei. Mi mâ tâ Hera du saki tew ra hangge tâ kedibe, anui ne ning sa ra nang mak lei, kane ge, mi tewchi chibe, mi tew ki lei. Aine Hera du kechibe ze mi dage bam mai zene, Hera ne mi du tei tâtew gu lei ze bam mi chi ki lei. Hera sam sa chi, Hera sam sa chi ze, Hera sam sa ra, Hera sam pau a ta nang gu lei ze mi ne ning a ni na mâ dau du Hera sam anui sapui lak lei. Kane ge, anui hangge program pei bi zai na, i du Hera sam saki tew nei lei ze, mi dage lu neibe, mi dage tew neibe zene, mi dage pat ze, anui Hera sam, kat leu su du Hera ziegene Hera du saki tew ra hangge chu zai na, zangga ze Hera ne tew di lei zebe, apau ramme gene keta leine lamui lei zebe chi ki lei. Mi lungchei ze miramme ruage tat zai gum gu lei, gum gu lei, ya keloame lei, ya mâ chî mak kau lei, acheu ra du mâ du ka lei, kane ge, mi tâtew, mi tâtew, mi dage Hera ne ngkau peibe la mei zebe anui tei ze tâtew di zai na, Hera hangge anui saki tew dibe misongga lamui lei zebe anui chi ki lei pau ziegene, Tabitha le gum ze, pa keringbe ting ge, miramme ne mâ hang du ria mai mak, ene pa tâtewbe perunne pa hangge du, pa du i tâ kedibe tew gu de lei, acheube ze pa ne du ning ai sa mak ze bam da kane ge, Bible ge perasam gu ra chang lube, aize zene chirunne mak ge. Kenime Isua chai suime ’nsangne du tâ kedibe penui keringbe ting ge tew ra hangge ngau lu ze, aipau pui ze, zena kecheibe kau, ’mpuimi, kelaksiabe pui lei, pa tâtew ze du kecheîne ’nkau lei kane ge, pa keneibe ziegene, Peterbe ne kechaime du kuakchu dai rabe riâ hangge Peterbe keneibe ranchi hangge du pa ne chang lu de lei ze ba ne chi ke lei. Ga anui mâ de tewchi mak lei, acheube bam le su du, suikat ning gene anui Hera du anui ne numi ze keneipui chang zai na, anui ziegene, mâ tewchi mak le su du, anui ziegene du, miramme hangge du, penui ran tew ka'nchibe du, anui ngau gu lei, zebe chi ke lei. Heine aize ’nchiak lang kau, ’nnu zang kau lei, ka'nggiabe tâtewbe zeu ze, mâ seu ai ze peranchibe kau du mâ lei. Kane ge aize, Hera luilung tak acheube ge ze, Hera luilung tak anui pei kam mai zene, Hera luilung ge pelui lambe ze, kungbe nai ka'nggiabe lei, anui ne ngaube ge lei. Pau ziegene, Hera luilung kibe, anui Hera de num kamibe ne teilia dai ra zai na, Hera ka'nggiabe de ngkau lau cheube ze, anui ziemmena dagene pei mi ramme ngau le lau cheube, anui ne, mi lai kai ze Hera du num kamibe gene anui tâtew tatbe leine ge tew ke lei, pau ze, chi acheu dezaine, Hera ka'nggiabe acheube za, aigum kau de lei, cheube ze, mi mui ne mi sa chang lakbe ze du, mi tâtew, mi keringbe ge zene, anui Hera du saki tewme chang kang gu lei, cheube, i num mi lei ze, anui haimena num tew, num mi ze bam gu leibe, num mai lei pau ziegene, anui gu sampui ne ketei de gum ze, ’ngkeune ze ’mpuimi ramme da, ’mpuimi ramme ze, anui gu sampui gene, ’nggiachibe hepui ne hengêutewbe ngau lei, cheube ze, Hera ze kechibe gene, anui ka'nggiabe tâtewbe, Hera luilung kibe, anui ne miramme hangge tewlia gaibe, Hera ka'nggiabe, cheube ze anui dagene peize miramme ngaube chang ze bam ra hangge, anui seu gaime leine peireige pei Hera ne hingnamai la.